Un mot sur la langue. Une émission proposée par La Dernière Vague. Épisode 2. Xenia Mazoé. Fonge. Je m'appelle Xenia Mazoé. Je suis une artiste écoféministe belge, sorcière en poésie. Je vais vous parler du mot « fonge ». Percevez-vous la beauté de ce mot ? Sa vibration ? C'est pour moi le mot le plus poétique qui soit. Fonge est le terme désignant l'ensemble des organismes plus communément appelés champignons. La fonge, qui a été longtemps assimilée aux végétaux, constitue en réalité un des règnes du vivant. Les humains sont allés jusqu'à la Lune, mais connaissent à peine 1/10 du règne fongique. La fonge est un territoire immense qui s'ouvre à nous. Elle est littéralement à nos pieds, sous nos pieds, et aussi en nous. Une terra presque incognita, une véritable galaxie tellurique, à peine déflorée. L'étrange est ici-bas. S'il existe d'innombrables guides de détermination des espèces et des livres scientifiques sur les champignons, la fonge est véritablement sous-investie en tant que substrat poétique, contrairement à d'autres éléments de la nature, comme les arbres, les animaux, le ciel, ou encore la mer. Pourtant, elle n'est pas moins belle. Les noms dits vulgaires des représentants de la fonge, ceux qui ne sont pas en latin donc, les noms populaires, sont à eux seuls un poème. L'épiote étoilée, oreille de Judas, satyre puant, russule vert de gris, stéré hirsute, bolet élégant, veste de loup, plicature crispée, marasme des oréades, amanite tumouche, mérule tremblante, scléroderme citron, clavaire en chandelier, laquaire améthyste, clitocybe nébuleux, crépidote variable, doigt de l'homme mort, polypore soufré, amanite fauve. Ces noms me font rêver. Faune, flore et fonge, des trois sœurs la plus secrète, sans griffes, ni crocs, ni épines, sans feuilles, ni pattes, ni racines, et pour l'essentiel, invisible pour les yeux. Ce que l'on voit d'un champignon n'est que la partie émergée de l'iceberg. En dessous, une immense dentelle souterraine appelée mycélium se déploie. Le mycélium est composé d'hyphes, des filaments blancs qui s'étendent sous le champignon et qui assurent sa subsistance. L'ensemble des hyphes forme ce qu'on appelle le Wood Wide Web, un réseau un peu comme Internet, mais dans la forêt. Il s'agit d'un véritable moyen de communication et d'acheminement de substances nutritives entre les arbres et les champignons. L'étrange est ici-bas. J'ai peur, effleurement. J'ai froid, frisson, baiser de 1000 bouches à l'extrémité de 1000 poils. Caresse-moi. Des racines se touchent. Nous ne sommes plus que cils, dessous. Une dentelle arachnéenne se tisse dans le plus grand secret. Ça chuchote, résille gainant la membrane fine des veines de la terre. Les hyphes. Je serai tes feuilles, tu serais mes racines. Fonge,
je t'aime. Le mycélium et les racines se nouent exactement comme des mains amoureuses. Parce que c'est de cela qu'il s'agit, d'amour. Quoi d'autre? Comme si on en avait l'apanage. Mais ce n'est qu'un mot parmi d'autres pour nommer ce dont il est question. Nous en avons oublié toutes les autres manifestations. Nous pensons être une espèce autonome, autosuffisante. Oh oui, nous sommes suffisants. Regardons le reste du monde de haut. En réalité, nous ne savons rien. Rien de ce qui se trame sous nos pieds. Rien de ce qui se joue en nous. Rien de la Fonge comme galaxie. Rien non plus des multiples formes de l'amour. Nous sommes des symbiotes. Sans les organismes microscopiques qui colonisent notre corps dès que nous sortons du ventre de notre mère, nous n'existerions purement et simplement pas. Nous sommes des fruits de l'amour. Pas seulement et pas toujours celui de nos parents, mais celui des différents êtres qui nous constituent. Nous sommes mélanges, échanges, cocktails génétiques, boulettes de viande flottant sur la soupe originelle. Rien d'autre. Simplement, on a toujours pété plus haut que notre cul. La poésie est le réseau mycorhizien du langage. Elle est au mot ce que la Fonge est au sol. Les vers aèrent la terre et la parole. À la vérité avec un grand V, je préfère la Fonge, multiple, plurielle, impure, mouvante, rampante, bruit mouillé, pieds qui pataugent, la Fonge gagne les sous-bois. En eau boueuse elle plonge, elle ronge, elle se déploie. De ses profondeurs, on ne pense rien. On s'y vautre comme des truies dans la boue. La Fonge est feu. Regarde Calocera cornea et dis-moi que ce n'est pas une flamme si tu l'oses. La Fonge est tentacule noir d'encre, s'emparant de nos morts, et linceul d'if immaculé les enveloppant. Baiser d'adieu, cocon de matin blanc. Nous connaissons le bruit des vagues, jusqu'au grondement. Nous savons aussi le bruissement des feuilles dans le vent, qui nous apaise, nous détend. Mer et canopée ondulent, ondoient. Mais aucun humain n'a jamais entendu le bruit de la Fonge. L'élan irrépressible et doux entre mycélium et racine. Délicatesse. La Fonge murmure. Comment pourrait-il en être autrement? J'aime ce mot, Fonge, parce qu'il recèle un univers.